matha nanglitum nang guess do ne. Media kam pilo, duty pilo. Ahok alam paklang, society aphan, lam dipdip pin pen. Ajat alam noi, arleng bi, arleng the, di. Ajat alam ta paklang nangpo, keduk keplang ajat alam ta, kesung monit pen chengno ajat ta paklang nangpo. Ante, lahai, Karbi Anglong media atum klem ma. Achu het recent viral pik do video. Laso aputhak Karbi Anglong media isi bak a media. Isi bak media news paklang un hai ma. Pi apotlo paklang un haidet ke. Why? Why? Ne nangkarjulo, why? Kopi apotlo Karbi Anglong media atum achu la viral pik. Video viral pik hangjang anuttin society rong pen chenglo osomar anuttin chini laplo. Sita inut a media ta, inut portal channels ta mate paper jat sita he, inut ta paklang unde, tok unde, tok un hai he. Why? Pi apotlo lake. Media pulote unbiased nangji. Support nangne, lapen ahok alam paklang un-e. Sita ne contribution pilo pusi pu. Ne angton alam ta ne thandun. Ne ningjedun, condemn dun. Mane ne son condemn dun hai ma. Inut bak media monit atum condemn dun ma nanglitum. Rat atum chinilo, anuttin theklonglo. Pa-an viral. Arleng the no, arleng bi no, bang jak alam sita nanglitum paklang nangji apotlo. Pat paklang un hai ma. Atum